Павлович, бүгүн биһи биһиэхэ ыалдьыттаан кэлэн олор Павел Васильевич Пермяков, Россия журналистарын чилиэнэ, элбэх научнай ааптардар суруйууларын суруйбут биһи бэккэ убаастыыр киһибит. Дьэ бу бүгүҥҥү кэпсэтиэммит Лөгөй Тойон буолар. Дьэ бу Лөгөй Тойон бу историческай сыана ол эбэтэр 17 сүүһэ элбэх оруолу оонньообут киһитинэн буоллар. Дьэ уонна эн бэйэҥ күлэргин Павел Васильевич баҕас итиннэ этиэн дуо? Оттон Лөгөй Тойон олорбут кэмэ кини кэмэ буолла дуо? Тыгын Дархан эмиэ оччолорго баар этэ ити историческай улахан личностар дии саныыбын. Бу историяҕа кырдьык чахчы олоро сылдьыбыт дьоннор. Тоҕо диэтэргин бастакы кэлии нуучча докумуоннарыгар кинилэр ааттара элбэхтик ахтыллар. Ол элбэхтик ахтыллар уонна тоһоҕолоон бэлиэтинэр даҕаны. Онутун ол суруллубут суруллубат диэн этэллэр. Ол иһин чахчыта олорон ааспыт дьоннор. Бүгүн оттон биллэрин курдук ким Эллэй быһаччы сиэнэ буолар, киниттэн төрүттээх буоллаҕа дии. Мэтэ ол иһин буоллар бу нуучча бастаан кэлиитигэр кини Бороҕон аҕа ууһун хаамай бас-көс киһитэ этэ. Оччолорго буоллар бу киин саха иһэригэр Лөгөй Тойон, Тыгын Дархан уонна ким Нам оҕонньор күүстээх аҕа уустарын быһыытынан биллэллэр этэ. Онно нуучча докумуоннара чисто барыта туһулуллар. Оннуттан Боотулу уустара аҕа уустара бааллар этэ дии. Бу дьоннор буоллар бэйэлэр хас биирдии бэйэлэрэ сүүһүнэн ахсааннаах киһилээх сэрии сэрии дьонун тутар кыахтаах этилэр. Ол иһин итин аһаан тириһэни ону буолла кинилэр туохха архыыпка бар докумуоннар кэпсииллэринэн холобура Лөгөй Тойон ити нуучча кэлбитин кэннэ өссө тыһыынча 700 сыллар саҥаларыгар 200 саалаах эптээх бойобуой атын туохтаах куйахтаах иннээх аттаах дьону түмэн тутан туохха тиийэн били төрөнөй ойуун мөҥөлөр билэбэллэр ити үһүйээн быһыытынан кэпсээннэ ол онно иккитэ тиийэ сылдьыбытын туһунан архыып докумуоннарыгар баар сэп онтон ол иннинэ буоллар Тыгын Дархан ити онтон балай даҕаны элбэхтэ үһүйээҥҥэ ахтыллар, үһүйээннэргэ. Кини туһунан кэпсээн сүрдээх элбэх. Кини буоллар холобура бу бороҕоттор сирдэригэр тахсан бэс бороҕоттору уонна тарбыах диир дьонун олоччу кыдыйан киирэн турар. Ол история баар суол чахчы буолан ааспыт түгэн буоллаа дии. Онон бэлиэтиэххэ наада. Ити кэмҥэ буоллар саха аҕа уустара бэйэ-бэйэлэрин иккардыларыгар итинник сүөһү ас былдьаһан, сир-уот былдьаһан сэриилэһэ олорбут кэмнэрэ эбит. Итинниттэн үгүс үһүйээннэр да бааллар, номохтор да бааллар. Ону бэккэ билэрим буолуо. Холобура манна Чыҥаада Бөҕө Байаҕантайдары кытта уонунан сылларга сирилэсэрин туһунан эмиэ үһүйээннэр бааллар. Кэпсииллэр ити баар. Ону таһынан буоллар ити Лөгөй Тойону сырыыларын эттим. Уонна буоллар Хаҥаластар Хаҥаластар итиэннэ Боотур уустара бу Бороҕон сиригэр кэлэн барыыларын туһунан эмиэ элбэх үһүйээн баар. Кыгыһыылар буолан аһатылаабыттар оттон итинник. Дьэ, Павлович, миэхэ эбии боппуруостаах. Холур ити бастакы нууччалар кэйилэригэр Лөгөй Тойон хайдах позицияны кэлин тутуспута ити? Нуучча кэлин саҥа ити элбэх кэпсиилэр бааллар диэн сыһыана хайда иннэ? Мин тус санаабар сөп. Холобура бу Лөгөй Тойон кэмин бириэмэтин анааран көрөр буоллахха, биһиги бу Саха сирин иһинэн буолбакка, уопсайынан ити кэмҥэ аан дойдуга туох быһыы-майгы буола турбутун ону ырытыахпытын наада. Тоҕо диэтэргин биһиги өбүгэлэрбит олох былыр-былыргыттан хас эмэ үйэҕэ тиийэ барар аан дойду тэриллиэҕиттэн ылата кэпсиир олоҥхолоохтор батта. Олоҥхо ол туһунан кэпсэнэр аан дойду айыллыыта уонна боотурдар хайдах курдук охсубуттара. Ити барыта этэргэ дылы дьон өйө-санаата тута сылдьан, уура сылдьан кэпсиир кэпсээнэ буоллаҕа дии. Онон буолла биһи дьоммут түҥ хааһахха хаалынан олорбут дьон буолбатах. Уон сэттис үйэҕэ тем более аан дойдуну барытын анаарар кыахтаах дьоннор этэ. Биһи оттон биллэрин курдук биһи бороҕотторго Балай эмэ элбэх сүүһүнэн ааҕыллар олоҥхоһуттардаахпыт. Аҥардас холобура Роман Алексеев Алаатыыр Ала Туйгун диэн олоҥхотугар үс үйэлээх олоҕу кэпсиир. Ол иннинээҕи дьоннор да сэт аччаабыта сэттэ тоҕус уонунан ааҕыллар үйэлэри билэр булуохтаахтар. Тоҕо мин Алтайга сырыттахпына Алтай оҕото холобура быыкаайык оҕо бэйэтин төрдүн сэттэ көлүөнэҕэ билбэт буолла кини Алтайас диэн буолбатах дииллэр. Ол оҕолор оннук билэр буоллахтарына да оччотооҕу үһү дьоммут ол хастыы мөйөҕө тиийэ билэр буолуохтаахтар хэптэ. Бу. Ону киһи билиҥҥээҕи дылы ааҕан көрдөхтөрүнэ холобура төрдүлэрин уустарын ыытан киирэн бардахта дьоннор тохсус, онус, 12 көлүөнэҕэ дылы ааҕаллар дии. Оннук ааҕар дьоннор билигин да бааллар биһиэхэ. Онтон бу үс-түөрт сыллааҕыта Монголияҕа тахсаһыттахпын онно биир монгол учуонай дьахтар баар этэ ол буоллар бэйэтин көлүөнэтин уон ахсыс көлүөнэҕэ дылы кимнээх ханна хайдах олорбуттарын билэбин диэн кэпсээбитэ. Аллаха соһуйбутум. Ол гынан баран бэйэтэ үөрэхтээх дьахтар, учуонай дьахтар. Ол дьахтар буоллар хоту Кытайга тахса сылдьан бу манна сахалар бааллар диэн этэн турар миэхэ олох. Сахалар саха сахабын диэнэр дьоннор бааллар диэн монголларга да майгыннаабаттар, манчжурдарга да кытайдарга да майгыннаабаттар бэйэтэ бэйэлэр олох ураты култууралаах дьоннор бу онно олороллор диэн бааллар ону мин билэбин диэн кэпсээбитэ миэхэ. Ону мин булаттым манна Дьокуускайга кэлэн бараммын дьон хаалтабар биллэрбитим маннык маннык дьоннор бааллар экспедиция тэрийэн барах диэхэйин диэммин. Онтугум буоллар Дьаха үчүгэйдик өйөөбүттэрэ, ол гынан баран били уларыы-тилэрии буолан хаалан кыайан барбакка үп-харчы булбакка кыайан барбакка хаалбыт. Ону билиим буолларыттан санаатахпына били Лөгөй Тойон саҥата диэн ыйыттын дии. Лөгөй Тойон саҕана буоллар аан дойду балаһыанньата сүрдээх туох этэ уларыйыылаах, тэрийиилээх уонна түргэн саҥа уларыйыы-тэлэрии саҥа кэмнэр киирэн эрэ кэмнэр буолла. Дьэ, холобур, аан дойду аан дойду үрдүнэн саҥа сири уота арыйыы, холобур, Америка аһыллар, Кытай, Кытайын үҥүө өттүнэн эмиэ англичаннар тиийэн кэлэллэр. Биһи дьоммут буоллар Камчатканан тахсаннар уже сири уоту барытын үөрэтэ сылдьар кэмнэр нууччалар бытта. Оннук улахан дьоннор кэлэн иһэллэрин, оннук улахан хамсааһыннар буола туралларын биһи дьоммут билбэт буолуохтарын хайдах таһатаммат. Тоҕо диэтэргин ити кэмҥэ кытайдар Кытайга нуучча империятын нуучча ыраахтааҕытын дьоно үс төгүл тахса сылдьаллар. Ити 1634 тоҕуон сылларга үс төгүл тахсаннар бу границабытын быысаһыахха диэннэр кэпсэтии ыытаатылар. Ону буоллар ону Кытай императора тугу да буолуммат истэрин истэр приемнуур ол гынан тугу даҕаны эппиэттээбэт. Ону интэриэһинэй баабылаһынньата ол кэмҥэ буоллар Кытайы татаар төрүттээх манчжур киһитэ салайа олорбут эбит. Багдыхан диэн Канфи диэн ааттаах. Ол киһи буолла бэйэтин мин Амур өрүс төрдүттэн Сахалянула диэн Сахалаан диэн дьоннор туохтарыттан сирдэриттэн төрүттээхпин устаахпын диэн кэпсиир эбит сэр. Онно буоллар ол Сахалянлаа буолар Нюрджи диэн сир баар эбит. Нюрджи диэн сиртэн туохтаах нуучча диэн буолла дьибэт тохлубура. Ола сахалыы ааҕан көрдөхпүнэ нуучча диэн тыл тахсан кэлэр. Мин олох хөрөмөн соһуйбутум. Ити буоллар ол 1690 сыллардаахха Кытайга тахса сылдьыбыт нуучча посола бэйэтэ хоруйар. Хоруйбут ахтыытыгар өттүгэр ахтыыта буолуо да отчуотугар баар. Онно инньэ диэн хоруйа сылдьар. Ону өттө көрөн соһуйбутум. Бу нуучча диэн тылбыт кырдьык биллэр эбиттэн. Ол гынан баран да, ол аата бу ыраахтан кэлии дьаһаах хомуйар дьоннору, эргинэр дьоннору кэлбит барбыт дьоннору чисто барыларын көҥүнэ холоро Кытайы билэр буоланнар, бу нууччалар диэн ааттаабыт буолуохтарын сөбүт диэн толкуйга кэлэн олоробун дии холбоон. Ол аата оччоттон улата биһи билэбит уже бу нууччалар кэлиэхтээхтэр, нууччалар буоллар улахан омуктар, кинилэр буоллар биһигини кинилэри кытта биһиги уопсай тыл булбатахпытына олох даҕаны имирэс диэхпитин сөбүт диэн өйдөрө санаа өй-санаа охсуллар буолуохтаах дии саныыбын. Оччолорго диэ. Оччолорго. Оччолорго буоллар туол Лөгөй тойон биһи дьоммутун салайа олорор. Кини буоллар ити этиллибитин курдук аан дойдуга туох буола турарын барытын ырытан көрөн баран бу нууччаны кытта эйэ-дэмнээх олоҕу олордохпутуна, эйэ-дэмнээхтик олордохпутуна биирдэ эрэ киһи хара буолуохпутун сөп диэн өтө көрөн билбит буолуон сөп. Оччолорго. Оччолорго. Ол иһин буолар итинник дьаһанар уонна тиийэн миэтэргэ нуучча ыраахтааҕытыгар дьаһаах биэрэн цивилизованнай олоххоттон бииргэ олоруохха диэн сөбүлэһэр буоллаа. Мин санаабар оннук. Ити Афанасий Ильич ситэ ахтыытыгар буоллаҕына кини этэн турар, 1032 сыллаах ханьуучала кэллэр, кини ол 37 сыллаахара биирдэ тугу төрөөбүт, дьаһаҕа төрөөбүт диэн архивка баар эбит дьэ. Итинэн дьэ хайда саналыы ити 4-5 сылга кини тоҕо төлөөбөккө олордутук те хайда эбит оны ити хайда быһаарыахха сөп итини. Итини уоллар маннык диэххэ сөп буолуо. Мин санаабар нуучча бастакы кэлиитигэр ити 632 сыл лаахари буолбата. Ол иннинэ олох эрдэ кэлбит буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин итиннэ промышленниктар даҕаны, булчуттар даҕаны аан дойдутунан чисто барыта киис тириитэ күндү түүлээх валюта буолар этэ эһэф. Эргинии барыта онон барар этэ, ол иһин буоллар ону кэлэтэн кэлэллэр, ону булчуттар олох эрдэ кэлбит буолуохтарын сөп. Ол гынан баран манна кэлиитигэр Байкалга тоҕо эрэ кинилэр туораабатахтар. Мин санаабар улаханнык иннэ били монгол империятын саҕана балай да күүстээх тик олорбут буолуохтарын сөп монголлар только кинилэр ыһыллан эрэр кэмнэр буолла дии оччолорго. Ол иһин буоллар биһи дьоммут Бүлүүнэн кэлэллэригэр нууччалар кэлэллэригэр Бүлүүнэн кэлбит буолуохтарын сөп. Ол кэлэннэр били Бүлүүнэн Өлүөнэҕэ түһэн мааннар өрө тахсаллар буоллаа дии. Ол кэлэннэр суохха Суоттуга остуруок тутталлар. 31 сыллаахха саҕалыыллар, 32 сыллаахха бүтэрэллэр буолла дии. Ол бүтэрэллэрин иннинэ кэлбит нууччалары кытта биһи дьоммут эргимсэ олорбуттар эбит. Олох үчүгэйдик эргимсэ олорбуттар, туттар тэрил да буоллун, түүлээх да буоллун, ынах этэ да буоллун, холобура, кэлии дьонун аһылыктара суох буолла. Ол иһин хайаан даҕаны эргимсиннэхтэрэ аһаннар. Аны туран наһаа элбэҕи суохтар, ол иһин буоллар бастакы кэлии нууччалар уопсай тылы булан олохтоохтору кытта уопсай тыл булан кэпсэтэ этэ. Ол олох чуолкайдыы дакаатынан турар, ону буоллар 1635 сыллаах ыйытым диэти кэлэннэр остуруок тутан киирэн бараллар, 32 сыллаах урду туталлар. Ону буоллар онуоха дылы үчүгэй баатык ылсан бэрсэн эргиссе олорбут дьоннор эмискэ баҕайы олохтоохтук оҥостон остуруок туттан дьаһаах хомуйан киирэн барбыттара дьаха соһуйбуттара сахалар. Соһуйан соһуйаллар буоллаҕа дии. Хайдах төрүүбүт хайыбыт диэн. Ол иһин буоллар Өспөх тойон Алдаҥҥа тахсан бэйэтигэр онно остуруок туттар. Отут 31 32 сыллар ити дии. Ол онно остуруок туттар уонна онно дьонун хаайамман сэриилэһэр нууччалар кытта дьаһал хомуйар ылбыттара сэлэһэллэрэ. Ону нуучча бойобуодата ону хуруйар буолла дии. Взять им взять не могли диир приступом кыайан ылбаттар. Ол гынан баран уматан кэбиһэллэр ол остуруктарын. Ол умаппыттарыгар буоллар баары биир эрэ дьахтар куотан таҕыста диэн кэпсиир ол тугар били отчуотугар уруйуругар булла. А онтон тахса киһи по-моему онну уматан тураллар. Тыыннаахтыы уматан кэбиспиттэр. Дьонтон ото алдахан соһуйбуттара сахалар. Били туох буолла аан бастаан кэлбиттэрин кытта эйэргэһэннэр дьэ били абакаяда сычы эргэ тахсан игиннээн олордохторо дии бииргэ. Онно аны остуруок тутталларыгар иин көмөлөһөн игиннээн ынах сүөһү биэрэн остуруок аттыыр эмиэ балайда оннук олорбуттар эбит элбэхтик сахалар олорбуттар эбит. Ону ол ити ити курдук сэрилэһэн киирэн бараллар. Ону кэнники кэлии нууччан уонна промышленниктарын, булчуттарын, онно эбии аны экспедиция дьонноро кэлэн киирэн бараллар туох да этэргэ ыйынан күнү күнүнэн кэл да кэл кэл да кэл буолтарар дьону кытта хайдах үлэһиэххин өйдөөн көрдөххүнэ поток кэлэ була биир поток бота буолан хаалар. Аны туран буолла итиннэ ити абакаяданы ахтан аһардым дии. Обычно абакаяданы дьэ бу игин аһайдаан бу дьахтар нууччаҕа эргэ тахсыбыта күүскэ күүстэринэн бу булуохтаахтар игин диэннэр кэпсээн элбэх буоллаа дии. Андьахай элбэх. Ону буоллар мин бэйэм ааҕан турабын ити ким Зоя Ильинична Петухова да кинигэтигэр алдьархай үчүгэйдик суруйан турар бу абакаяда диэн туох суолталаах тылый диэн. Ону буоллар ити хакастарга Абакан диэн куораттаахтар дии. Абакан диэн куораттаахтар столицалара. Ол он буоллар тыл төрдө туох диэн эбит бу Ханская дочь диэн. Ол аата буоллар аҕа баһылык кыыһын принцесса диэн буолар буоллаа дии. Ол аата буоллар Семен Дурнев кэлэн баран ол холбоһоругар мээнэ аҕа кыыһын ол кыыһынан ойох ылбатаҕа. Бу именно үчүгэй хааннаах баай онтон бас-көс киһи кыыһын кытта кэргэннэһэн эр ойох буолан били икки норуот тугун сибээстэһиитин олохтууллар. Улахан интэриэһинэй буоттун тигэ. Сэп ана туран буоллар кимин ити 31 сыллаах уол остуруокка уматыллыбытын кэнниттэн Өспөх тойон бэйэтэ хуотунна. Онтон кэлэн баран дьаһааҕа төлүү да. Бастакы кыһыл төрөөбүт курдук буолан баран Били кэлэ тураллара элбэҕэ бэрт буоллаҕа дии. Онно оччолорго бастакы кэлии нууччаларын даҕаны промышленниктарын даҕаны кэллилэр даҕаны халыы-талыы эрэ кэлэллэр этэ. Ол иһин сылга хастыыта эмэтэ хомуйаллар этэ дьааҕы. Туох тылы иэдэтэ аспыттара, сахалары эһэ аспыттара. Ол иһин буоллар Өспөх тойон бэйэтин хаалбыт дьонун түмэн сүөһүтүн аһатын сүөһүтүн аһын сылгытын барытын үүрэн Дэһии сахаларыгар түһэн хаалар. Дэһии сахаларыгар дылы айаннаан тиийиэхсиэтэххэ да бу сүүһүлээх астаах үүрэн норуотун көһөрөн тиийиэхсиэтэххэ уустук суол да хас эмэ хайаны туоруохха наада, сиһи быһыахха наада. Онно тиийэн буоллар бэйэтин аатынан аҕа ууһун төрүттээн онно олохсуйан хаалаллар кинилэр. Билиҥҥээҥи ити дьэһии сахалара сахалыы эрэ ааттаахтара. Дьиннээх уонна паспордара кытта сахаларбыт диэн хоруттааллар ол дьоннор. Якутабы диэбэттэр диэ. Якутабы диэбэттэр ээ. Дьокулуй итикинне айаннаан бары улааты кини итинне сразу барда да тиийбэк хотон туттар хайдьа сыыйа поэтапно тиийэрэ улуйа. Поэтапно баа буолла. Ичи эти куду хайалары уҥуордаама сүрдэ уустук, онно тугун даҕаны аһын таҥаһын даҕаны барыта ол сүүһүн сылгын аһатыахха наада буллаа. Онтугу сөптөөх туохтары булан этэргэ да пастбищалары, хонуулары булан мечетиэхин хайыахын наада. Ити эмиэ сүрдээх кырдьык мындыр киһи айанныы булахтаах диэн. Оннук Итинник. Аны мулла эти омоҕой баай кэлэригэр кини саҕанаттан кини эрэ кэлиэ Иһин балайдарда халбиттар быһылаах Ол кэлэллэригэр буоллар эмиэ биирдэ тоҕу түһэн кэлии буолбатах буоллаа дии. Тохтооннор аргаайдык сүөһүлэрин ынахтарын сылгыларын аһата аһаталлар аргаайдык үүрэннэр кэлэллэр. Олохсуйа олохсуйалар сорохтор ити Өлүөхүмэ диэки олохто хааланнар олохсуйан хаалбыттара а так бу орто Ленаны буллахтара дии уонна буланнар олохсуйаллар биһи дьоммут буоллаа дии. Аны Моҕой баай ити кэргэнэ ким диэн дии Андьахай интэриэһинэй Сайсары Сайсары эмээхсин кэлэр буотта дии кэлэн Сайсарыга олохсуйар күөлүн оннук ааттыыр ол гынан баран бу Сайсары эмээхсин буолар туга кэргэнэ Сарабай диэн эбит ол киһи буоллар ити үөһээ Байкал диэки кэлэн иһэн өлөн хаалаахтаабыт ол иһин буолла кини кини манна кэлбэтэх ол гынан баран ити Сарабайы кытта эбэтэ биһиги Сабарай диэн аҕа уустаахпыт. Сабарайдар да сарабайдар да механаабар биир тэптит. Тугу эрэ ыйар курдук механаабар. Ата тыл суолтата барыта иһин биир итинник онно буолла. Красноярскай да түттэн буолла, Байкал да түттэн, сахалыы ааттаах доктор үрдээбэхтэр. Ити Краснодар ити этэрин курдук ити Турция иһиринэн итинэн барытынан ити Орто Азияны кытта сахалыы ааттаахтар элбэхтэр. Онтон онто киин наһаа соһуйбат. Оннук. Аны туран буоллар ити бу биһи Мүрүбүтүн кытта этэр буоллахпытына Мүрүгэ балайда эрдэттэн олорбуттар дьоннор олох. Билигин сити үөрэтиллибэккэ турар, этэргэ дылы үчүгэй археологическай хаһыылар да буолутуу иликтэр. Уонна кэлиҥҥи ата иһин илиҥҥи көлүөнэ дьон сүрдээҕин үөрэппиттэрэ, археологическай хаһыылар да буолбуттара. Ол гынан баран олох дириҥник үөрэтиллэ илик диэн биир бэйэм булуон сөп. Ону наһаа уустук, туохтук олорбуттар эбит. Дьиҥэр хоролор алдьархай күүскэ олорбуттар эбит. Хоро луу сир дойду аата бу Уус-Алдаҥҥа сүрдээх элбэх топонимикатын ити бардарын сүбэлээх быһааран тураллар. Уонна Федор Федорович Васильев диэн историктаах этибит биһиги. Сүрдээх военное дело Якутов диэн хоруйбута. Ол киһи суруйарынан манна Мүрү Эбэҕэ хоролор бэйэлэрэ хоруоллар хоруоллаах этилэр. Крепость кэтэнэр мананар сирдэрэ баар эбит. Оннук байыаннай тугу тута олорбуттар эбит диэн. Быһааран турар кини ону. Кэпсээбит ити военное дело Якутов диэн кинигэтигэр баар онно. Итиннэ булла эһи билэҕит историк Семен Иванович Николаев Сомоҕоттон ити биһиэнэ тоҕон сылларга үөрэппитэ преподавателлээбит. Кини манна буллаҕына теория происхождения якутов диэннэ үлэлээх. Онно олорбут кини манна сахалар автохтонный манна олорбут омук кини хантан да пришлый омук буолбатах диэн теориялаах этэ. Я инне хайда саналдыгыны. Олор ити раскопкалар да итибине хоторутаатын буолар диптер Попов ол буллаҕа эмиэ булаталлар ити бронза вегаҕана улаата алты вегаҕана манна дьоннор ити бу киин районнарга олоро сылдьыбыттар эбит ити Новгородов тахаларыгар бааллар только ити теория тоҕо би наа иһиллибэтчи энне сыгына хайдаҕа Ити итини олохтоох диэн этиэххэ сөп сөп. Тоҕо ити гыммаллар биһиги улахан учуонайдарбыт ити туохтар саҕаттан скиптер саҕаттан олох эрдэтээҥи саактар саҕаттан Кэлбит булуохтарын сөп уонна киэҥ баайдык олорбуттар эбит регионнар оччолорго эһэ. Интиэн буоллар Оттон бу кэнники учуонайдар ааҕыыларынан үгүстэр ааҕаллар дьоҕулуура саха төрдө саактартан уонна хууннартан, гууннартан, түүрдэртэн салҕанан итинник бара турар. Ити барыта түүрдүү тыллаах омуктара дьиҥэр. Шумердар кытта түүрдүү тыллаахтар эбиттэн. Үгүс учуонайдар билинэллэр. Ол аата буоллаҕына биһи сирбит бу маннык үйэлэр тухары Түҥкүтэх дойду буолбатах этэ, оччоттон даҕаны билэллэр этэ, аан дойду барытыттан аһаҕас буоллаҕа дии уонна сылдьаллар үһү билэллэр эбит уонна олор эрдэттэн кэлэн олохсуйбут буолуохтарын сөп. Ону археологическай хаһыылар даҕаны ити кэнники булумньулар даҕаны сүрдээҕин дакаастыыллар. Ити биир дьиибэтэ диэн баар этим ити саха сүөһүтэ тохтунун, һэ? Итиннэ сыһыаннаах одуна хаба ханта кэбисүриит манна кини үөскээбитэ дуу, или кини хантан аҕалбыттара дуу те дии бачча баҕа сылгы үөскүөн сөп туохха айылҕа сылдьар ото те бэйэбит автохтонно билин аҕыйах баа хаалла итинтэ бите хантан кэлэн хаалла те то үсүөбэ холобурун туох диэханныгын ити ханта кэлбит кини боруодан ити или биһин предкаларбыт соҕуруу уолсаттан урук аҕалбыттар эбитэ дуу диэн киһини сабаҕалыыр дии. Ити Евразияҕа баар сүөһү сылгы Мин санаабар, барыта биир доһоҕус быһыылаахтар. Мин холобура ити Монголияҕа сылдьаммын сүрдээҕин сөхпүтүм, олох саха ынахтара били быыкаайык токур муостаах, хойуу баҕайы үүттээх саха ынахтара олох оннук сылдьаллар эт бааллар көрөллөр уонна аһыыллар били туохтууллар буоллаа дии иитэллэр ол сылгылары сүөһүлэри Ону иэдьэгэйин мунньаллар хаманнык э. Холору монголлар мен ол жаха сөхпүтүм олох сиэҥи маннык дьаптайан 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 ону билик туох кыбырааннар килип кылааннар сииллэр дии. Антахай үчүгэй хойуу баай сиҥмит. Ол оннук хойуу үүттээх ынах холоро тыл саха ынаҕа буолара чуолкай буоллаа дии. Билигин да булаллар холобура манна саха ынахтарын. Ол гынан баран ити уопсай Киин Азия Уонна бу ити монгол Монголия диэки баар омуктар төрүт культуралар биһиэхэ сүрдээх чугастар. Холобура ити ынах сүөһү иитиитигэр буоллун, холобура ити биһи холобура Алтайга сылдьаммыт бараан иһин-үөһүн өлөрөн били ыраастаан биэрэллэри онно көмөлөспүппүт, онно сылдьаммыт сүрдээҕин сөхпүппүт. Туох баара барыта сөптүбэр этэ. Холуттан саҕалаан быарыгар, бүөрүгэр, сүрэҕэр, баһыгар тиийэ барыта. Ол бу сахалыы сахалары кытта сахалыы көстө олорор курдук сүөс тыһыынча курдук астыгын холобура. Ол оннук диэн ити туора сибээстээх буоламмыт туох буоллаа дии. Онтон мен сибээстээх буолун. Сибээстээх буоламмыт ол иһин билиҥҥи аадоннук көрөллөр. Аны сир дойду аатыгар ылан көрдөххө олохтоҕуна эмиэ киһи сөҕөр холобура быһааран көрдөххүнэ ханна да буоллун чи холобура мин түүр дойдуларыгар иһин балай да элбэх сиргэ сырыттым уонтан тахса сиргэ онно сырыттахпына хайа баҕарар сиргэ тиийдэхпинэ сахалыы ааты син биир буларылаан холобура ити Турция буоллун Монголия буоллун Алтай буоллун Хакасия Тыва буоллун барыта сахалыы ааттаах сир дойду туох да буолунай холобура ити туохха кытайдарга Тахса сылдьыбытым сөп. Онно сылдьаммын орочооннору, даурдары эҥин көрсүбүтүм, кэпсэппитим. Алдьархан майгынныыр биһи туохпутугар эмиэ культурабытыгар. Ол бу мас тарда олорор сахалары көрөҥҥүн бу биһи туохпутун эһи уолбуккут диибин буоллаа дии. Ол биһи олох былыргыттан бэйэбит ити культурабыт киллэр холобура. Тыллара өстөрө майгыннаһар. Дьахай интэриэһинэй иннэ холобура киһи туохтара. Сөҕөрө дьахай элбэх. Аны кэнники эбии үөрэтэн истэхтэринэ өссө туох-туох диэн тахсан кэлэрэ биллибэт. Так, биир вопростаахпыт. Ити сэбиэскэй саҕана историография буоллаҕына биһиттэн саха бастакы учуонай дьахталларыттан Ионова Ольга Селовна диэн билэҕит. История Якутска аатыыр диэн ити улахан капитальный баар ити сэбиэскэй саҥа тахсыбыт. Ини ити үлэтиэр була кинини бүлүгөйдөр бу саха эриэкэйдилэр кинити туох кэмигэр кыргыы кэмэ эбитэ дуо? Ол кэмҥэ ити Дыгыны кытта сыһыаннаһыытар буолла кини бу Лүгэй тойону бу сахалартан куттана ити туохха олорбута диир. Остуруокка баран олорбута диир. Итини туох диэҕиний? Кини оннук олорбута булуо да онно баран. Дыгын туохха? Нууччаларга баран олоруо да саһаан. Нууччаларга. Ити мин туох сыһыанныыбын дии. Ити нуучча бастакы кэлиитигэр бу Лөгөй тойон ол оннук гыммыта, таннарбыта Кинини нууччалар тыыппаттар этэ иҥин диэн ити олох ымыйа. Ити историческай чахчылар уонна оччотооҕу нуучча уһуруга бичигэ кэпсииринэн кинилэр кими даҕаны өрө туппатахтара. Холобура бу Лөгөйү дуу, Тыгыны дуу, Нам оҕонньору дуу, Боотурдары дуу уһулуччу чорботоннор бу биһиги бу дьону кытта дьэ үчүгэйдик олоробут диэннэр хаһан даҕаны өрө туппатахтар. Тоҕо диэтэгин кинилэргэ саамай главное били оччотооҕу валюта дьаһах хомуйуута буоллаҕа дии. Ол эрэ наада этэ. Уонна ону буолла кинилэр ону хомуйар туһугар кими даҕаны аһымматтар дэтэ, кими даҕаны өрө туппаттар дэтэ, баралартан тэҥҥэ хомуйаллар этэ. Это ол баар суол. Ону хайдах да мэлдьэспэккин даҕаны, мөккүспэккин даҕаны эттэ. Алдьархай отон бу ити 1630 тыллардаахха нуучча бас бастайы кэлии нууччалары кытта алтыспыт, аан бастаан алтыспыт отто кырдьык борохоттор. Ону киһи хайдах да диэн туохтуур кыаҕа суох, мэлдьэһэр кыаҕа суох, тоҕо этэн кинилэр биһи сирбитигэр кэлэннэр остуруок туттаннар, биһигиттэн саҕалааннар ити кэлин Хаҥаластары даҕаны, Намнары даҕаны, атын Намнары утары остуруок тутта диэн тугар кытта очуота кытта уһуллар буоллаа дьыбатта. Маны Бүлүүнэн диэн Хаҥалаһынан, Халыманан диэн туох баар сири биир барытын бу биһигиттэн ити Дьокуускай остуруога буолбатах Ленскэй остуруоктан саҕалааннар барбыттара. Ылбыттара этэ. Ол чуолкай. Ити сэбиэскэй саҕанаада суруйууларга, кэнники да суруйууларга историческай термин бар. Вхождение диэн уонна присоединение диэн уонна завоевание диэн. Дьэ, уна ити үчүгэйдик билэҕин. Дьэ, синнэ биһи хайа төр охтуохпутун сөбүй? Вхождениеҕа дуу, присоединение дуу, завоевание эми учурайда кыдылар эмиэннэ сүрдээх элбэх киирсиитэ баалла. Дьэ, бэйэн сыаналынан Павлович туох диэхин дэннэ? Аты дьиҥэр буоллар Итини икки өрүттэн токуйдуохха сөп. Оттон бастатан туран нуучча күүс өттүнэн ылбыта олох мэлдьэһэллибэт чуолкай туох буолла дии. Ол гынан баран ити кэмҥэ аан дойдуга буола турар уларыйыылары уонна саҥа арыйыылары кытта сибээстиир буоллахха, биһи дьоммут саамай сөпкө быһаарылынаннар бу нуучча курдук саҥа атаҕар туран эрэр пассионарнай күүстээх омук састаабыгар киирбэтэхтэрэ эбитэ буоллар улах даҕаны норуот быһыытынан имирэстэн хаалыахтарын эмиэ сөп этэ. Ол иһин үгүс норуоттар иннэ туохха киирбиттэрэ. Бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн туохха киирбиттэрэ. Нуучча государствотын састаабыгар киирбиттэрэ. Ити холобура этэн аһардым диэким. Амур сахалара ити доурдар, ручоннор да буоллун, нанаайстар да буоллун, баһылыктара, аҕа баһылыктара Хантимур диэн киһи баар этэ. Ол киһи буоллар Кытайы кытта адьаҕа үчүгэйдик билсэллэр этэ, ол гынан Кытай, Кытай императорын кытта кыырсан баран нуучча государствотыгар ити Дальний Восток сирин уотун чисто барытын биир-биэс сэриитэ суох мин эйиэхэ холбуубун холбоһобун диэн холбоһон турар сөп. Аны туран буоллар бастаан кэлиилэригэр нуучча бастаан били тахсан Евразия киириитигэр онно хакаастарын эмиэ бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн туох киирбиттэрэ. Нуучча государствотын састаабыгар киирбиттэрэ. Тоҕо диэтэгин, өтө кинилэри киһи өйдүүр. Тоҕо диэтэгин, Кытайын бу рядом турар, ол иһин буолла кинилэр кэлэннэр сэриилииллэр, биир өттүттэн нууччалар кэлэн сэриилииллэр, аны манчжурдарын бааллар, аны киргизтэрин бааллар, кэлэ туох да сэрии бөҕөтө буола турар кэмэ буолла. Ол иһин буоллар ханна күүстээх государство баар, хайа государство иин көмүскүөн сөптөөҕүн ону көрөннөр бэйэлэрэ киирэн биэрэллэр буолла да. Ону талаллар. Ол ону биһи дьоммут холобура бу билигин билиҥҥи биһиги үйэбит үрдэлиттэн көрдөхпүтүнэ хаамай сөпкө дьаһананнар бу бэйэлэрин тыыннаах хаалларбыттар эбит диэн мин токуйдуубун. Онтон инньэ гымматахтар эбитэ буоллар ити чукчалар курдук чохолор ити бүрээттэр да курдук буоллун олох күүскэ кыргыллаллара хаалан турар. То итигин ити бүрээттиэҕэ бастаан тахсыыларыгар кэлиилэригэр бүрээттэр оттон монгол төрүттээх буоллахтара. Ол иһин буолла монгол империятыгар олорбут дьоннор инньэ гынан мээнэ бэрин барахтара сүрдээҕин сөбүлэспиттэрэ нууччаларга этэ. Арҕаа бүрээттэр особенно олор буоллар сэрилэһэллэригэр нэһилиэнньэлэрин биэһэнтэн тахса барыһын үстэрбиттэрэ. Көтөрбүттэрэ. Аны туран буоллар, кинилэр буолла хайыылары дьэ. Монголияҕа күрүүллэр, Кытайга күрүүллэр, куоталлар буоллаа дьэ. Ол куотан мааннаан наатах тиийэннэр эмиэ үчүгэй олоҕу көрбөтөхтөрө. Тоҕо этэн кинилэр иһин биир аҕастыыллар этэ. Ол иһин буолла төттөрү кэлэннэ киирэллэр. Аны нуучча государствотыгар биһи эйиэхэ дойдубутугар төннүбүт дьиэннэн төннө сатаабыттарын эмиэ бопсубуттара кытта баар суол историяҕа. Онон биһи дьоммут саамай сөпкө дьаһананнар бу нууччаны кытта иллээх-эйэлээх олоронтон бу үлүгэр этэгилы сайдан кэллэхпит иһин төһөтүн дэһин. Оннуга дьэ. Это это холбура мен эмиэ сөбүлэһиэхпин баҕарым тотойтын кырдьыгиннэ холбоспут оҕо биһи хадда ити болосы биллибэт кэнниги Япония протекторатыгар дуу, Америка протекторатыгар киирдэхпитинэ, отон туох индейстэр туохтарын билэбит бээ, ити туохтарын дьылҕаларын, онно ити кырдьык биһи дьылҕабыт өссө иннэ хайда буолар билэ. Ону бу нуучча омук төһө да итинник бастыы туох да завоевание курдук буолла ити кэнники ити биһиэхэ сымнаан бу биһини 300-400 сылыттан бүөбэйдээн аҕаллаҕай омук быһыытынан сүппэккэбит бэйэбит культуратын хайаан бу баччааҥҥа олох омук быһыытынан маны кэлбит ити били улуу омук туох бөһүлүөкпүт да Кулаковскай дэппитэ бу нуучча омугу кытта тутустааххына эһи кырдьык бу саха сайдыаххытын эппитэ кырдьык сөптөөх буолаах диэхинэбит. Аты ити хөпкө таҕан дии холобура итини биһи бөлүһүөк дьоннор бу сэһэн адьыгаттан саҕалаан өссө ол иннинэ да буолуон сөп бары өтө көрөннөр эппиттэрэ бу маннык нууччаны кытта эйэлээхтик олоруохха наада диэн. Онтон улахан омук уонна кыахтаах омук биһигини бу кыра хара аҕыйах ахсааннаах норуоту кинилэр эрэ хоннохторун анныгар олороммут тыыннаах хаалыахпытын сөп диэн олох өпкө толкуйдаабыттар. Тоҕо диэтэгин ити кэмҥэ ити маньчжурдар да буоллунар, кытайдар да буоллунар, монголлар да буоллунар биһигини олох киһилээбэт дьоннор этэ буолла. Симэлэппиттэрэ ырааппыт буолуо этэ. Онтон холобура чукчалар сүрдээҕин туохтаабыттара, утарыласпыттара нууччаларга. Олох сэбиэскэй кэм булун дылы иннилэрин биэрбэккэ сылдьыбыттара. Ол иһин кинилэри даже ити дьаһах төлүүттэн босхолоон иһин тураллар нууччалар дьаһал таһаараннар. Үстэ хаста поход оҥорон Вот. Тука дьэ ол дьоннор билигин олох аҕыйах ахсааннаах норуот быһыытынан олох эстэ тыйааннаан билин тыыннара нэһиилэ эрэ били сыккыраан олороллор диэбиккит. Биһи буоллар наһаа оннук сыккыраан олорбоппут, биһи бэйэбит туспа судаарыстыбалаахпыт, сирдээхпит, уоттаахпыт, тыллаахпыт, өстөөхпүт. Бу бэйэ булаахтаахпыт, тутахтаах конституциялаахпыт, бэйэ парламеннаахпыт, бэйэ президеннаахпыт. Онон ити кырдьык Лөгөй да тойон буолун, очотооҕу салалта Тыгын да буолун, кырдьык бу сахалар муударай буоланнар бу сөптөөх суолу тутуспуттар эбит диэн. Тоттой деген ити бу бүлүкэрдээх кыһыҥҥа, бүлүкэрдээх кылгас сайын хада сэрии оонньуу диэх. Хотя баҕа биир-икки ый сэрилэһэн, ол кэннэ ханна барыаххына? Бу айылҕа ханна бараҥҥа саһаҥҥын дуо сэрилэһиэххин, ол иһин кырдьык айылҕабынан да буолуо биһи сахала саннаҕаспыт, ханна баҕар иккилии омукка кырдьык биһи чүөдү сыһанабыт. Онон бу кырдьык даҕаны улуу өбүгэлэрбит кырдьык сөптөөх суолу тутаннар бу нууччалары кытта эйэлээхтик 400-тэн тахха да олордубут, араа өссө да олоробут була диэхиним диэ. Дьонум бу передачабытын түмүктүүбүтэнэн бу Павел Васильевич улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Бу интириэһинэй кэпсээнин иһин биһи өссө да көсүйүөхпүт диэхинибит, өссө маннык сайыннаран иһиэхпит диэхиним диэ. Хоно мин махтанабын иһэх Павел Васильевич.